Anginivusele bazalwane ekuseni ngeligama lenkosi yethu Jesu, ngithi kini kulala kuyindalo, kuthi konke lokuphilako kufanele kufike isikhathi sekuthi kulale kuphumule, kodwa kuvuka kungumusa waNkulunkulu. Asivuki ngoba sinelikhono lekuvuka, asivuki ngoba sinemandla ekutivusa, sivuka ngoba uNkulunkulu usivusile ngemusa wakhe. Kuvuka kungumusa waNkulunkulu, kungemandla aNkulunkulu, kodwa kulala kona kuyindalo, uvele nje ulale, indalo leyo. Mase siya ekuvuseni, ekuvukeni kubita emandla aNkulunkulu. Wena ke longivako namuhla, shothi uthole umusa kuNkulunkulu wekuthi uvuke. Ngakho ke thintsitha sibunu sakho, ugeze, uhambe uye enkonzweni. Nami nje sengilungisele nanga emanti, ngilungiselela kona ukuthi ngiyageza, ngiyahamba ngiyawubonga uNkulunkulu, ngiyobonga lo musa wekungivusa, ngoba kuvuka kungumusa, kulala kuyindalo. Ngiyatilalela ngelikhono lami, kodwa kuvuka akusadzingi likhono lami, sekudzinga umusa waNkulunkulu. Thani amen la ukhona khona, bese uyageza, ubamba indlela uye enkonzweni. Nkosi yami sinibusise, amen.